2, baris kedua, coba kita lihat dulu ya. Biar gampang. Terpujilah Allah, hikmatnya besar begitu kasihnya untuk dunia camar. Sehingga diberilah putranya kudus, mengangkat manusia serta menebus. 1, 2, 3, 4, 5. Pujilah. Jadi 5 ketuk. Jangan langsung mengangkat manusia serta menebus. Pujilah. Jangan begitu. Harus 5 ketuk. Bahasa Inggrisnya. And open the gate that, oh enggak, and mana dia? And open the life gate that all may go in. 1, 2, 3, 4. Pujilah, gitu nanti ya. Coba diulang lagi lagunya, Dok. Sin and open the life gate that all may go in. 1, 2, 3, 4. Pujilah Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory. Great things he has. 1, 2, 3, ya. Pujilah Allah. Ya. Besar begitu kasihnya untuk dunia cemar, sehingga diberilah putranya kudus, mengangkat ini dia, serta menebus. 2, 3, 4, iya. Pujilah, pujilah, dunia bergemar, mendengar suaranya. Dapatkanlah, ini hati-hati ya. Ayat 2, ya. Dipuji Bapa sebab, ini panjang interlude-nya. 1, 2, 3. Berkani holongna dan terasami, sidehon anakna nasa sadari, menebus kita jolma berdosa. 1, 2, 3, 4, ya. Pujilah debata ale manusia, Lasroham, sombama debata, dapat Jehovah mason kimbuli. Nah ini lompat ke kamar 3. Yesus ya, marhite anakna Tuhan Yesus. Jadi song ini mah cara mengedehona anona tiamang inang dot adik-adik napo sebelum mau lihat tema di kita.
Huria nahina holongani Tuhan Yesus Kristus, parhorasan madihita saluhutna roman dohoti pesta parningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus sadarion. Selamat Ari Natal madihita saluhutna. Selamat Hari Natal. Ende hon hamu madi Jahoba ende naim baru sada, ainunga dipambahin ibana akka halongangan, nunga ditupahi siamun nai dohot tanganna nabadiai ibana. Tadokma mauliate tu debata nama ngaramoti padalanan ni Huriana. Jala di bagasan sadarion, tapatupa parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus, namamboan haluaon dohot hanguluan dihita. Ala balgani holongna tu saluhutna tinopana, dilehon do anakna nasasadai, asa unang adong nabago nanggo sahalak pesian hita. Alai asa taruli hanguluan nasa leleng ni lelengna. Alani di bagasan olop-olop dohot lasni roha marende mahita. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak pape tu abarana do sogot harajaon, jala bahenonna goarna si partahi halongangan, ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja ni hadameon. Endehon hamuma ende naim baru di Jahoba, endehon ma Jahoba ale sandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga ni akka si pelebegu hamuliaon nai, di tonga-tonga ni saluhut bangso halongangan akka na binahen nai. Marsomba mahamu tu Jahoba, marpahean na marhadohan, akka hitir mahamu, maradopon ibana, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita,
Ale Tuhan debata aman nami na di Banua Ginjang. Maroha ama doho tuhami halak bardosa na dangolon. Alani i di lehon ho do anakmu na sasadai Tuhan Yesus Kristus asa porsea jala dapotan hangoluan marhite sian ibana. Namangi do mahami nuaing tuho suruh matondim na badiai turohanami. Asa manahan hami sahat roh di ujungna di bagasan haporseaon nasitong jala asa martua hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu na parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus sadarioni imana tersurat di Filipi 2 ayat 12b. Mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Salinai mardongan biar dohot lomos ni roha ulahon hamuma haluaon muna. Ido sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ari Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon nahombar topatikni. Amin. Tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo na sohatu dosan si topa na sana adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolo manopoti dosa nami. Akan nahu ulahami marhite sian pangalosion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami na roai. Nang sian pakateon nami na soture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutu dohona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai natar sol-sol bagi do hami nuaing ala ni i. Asi maroham di hami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak aholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna jala suruh matondi parbadia tu rohanami be asa tarbayan hami mangaloiho di bagasan hati goran dohot habadiaon
gabe sahat hami tuhangoluan na sora suda na pinar baga-bagam di akana porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di nebata taringot Tuha sesani dosa. Songonondo pakkaholongi ni debata di portibion. Pola do anakna nasa sadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Tangihon hamu mahata ni debata turpuk epistel di minggu tasadarion. Tarsurat di pesalmen 10 pitu. Mukama isian ayat sada sahat ro di ayat 12. Tajahama marsikat soring. Jahoba do raja marolopolop matanoon. Marlas ni rohama pulo-pulo akka nalani. Api mardalan di jolona mangaton akka alona humaliang. Malala do akka dolok songon patis maradopon bohi ni Jahoba, maradopon bohi ni Tuhan ni sandok tanoon. Ikon tarurak sogot sude akasi somba aji-ajian, akana papuji-puji dirina mida gana-ganaan, ikon marsomba tu ibana do sude akka debatasi leban. Ai hodo ale Jahoba nasun tumimbul, gumonggom sandok tanoon, tumuimbul si tutu doho sian nasa debatasi leban. Setar sabur doha tiuran di pertigor, jalalas ni roha di akana ujur maroha. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jalanau peopsa. Amin.
Raha tindakkon maha porsiaut tai songon nahina tindakkon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea au porsea Yesus Kristus surgo lawan di sana dia terjauh amanah ibadu guna suatu sana di sini ada manusia tahu au porsea Kor Gabungan HKBP Bandung Reformanda.
Sunggul-sunggul dihita di pesta Natal na Parjolon, ima sada marsogot tanggal 26 Desember di Patu Pahuriat tado pesta paduahon, pesta Natal paduahon, masuk pukul 10 jala di Patu Pado Pandidian Nabadia, Rapma Hita Sude Mandohot Tisa. Tanggal 29 Desember hari Minggu, kebaktian holan 2 hari, kebaktian pitu tolu pulu, dohot kebaktian jam 10, kebaktian sore nasomal ta pamasa ima bergabung tuh kebaktian pagi manang tuh kebaktian siang. Tanggal 31 Desember kebaktian ujung tahun holan sahari di pamasa gerejata ima di pukul 10 pitu sore. Tanggal 1 Januari 2025 kebaktian tahun baru holan sahari ima di pukul 10 WIB. Ima sunggul-sunggul dihita melihatnya. Marende mahita sean buku ende nomor 61 ayat 1.7. Dame ni debatana sumurung sian saluhna roha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiram munabi, di bagasan Kristus, Yesus Tuhan tai. Amin. Huriata hita nama lasiroha di pesta parjolo, di parningotan, di ari hatutubu ni Tuhatta Yesus Kristus, di namang dainang haanggina pinaribot, atas nama Huria, parhadap keluarga, hupasat hamima, tuhita, saluhutna, selamat hari Natal madihita. Huria ni Tuhata, nama lasiroha, tatangiyom maha tadi Tuhata, ojahan, di lasni rohata, di pesta parjolo, di parningota, di hatutubu ni Tuhata Yesus Kristus, ima surat na tuhalak heber di biduna parjolo, Mamuka Maisian ayat 5 sahat rodi 12 tatangi homak. Aitu suru-surua dia mahea di dok anakku doho sadariod doho hutubuhon manang ahu do gabe amana jala ibana gabe anakku alai di nanaing togionon na musetu portibion ibana na parjolo tubi di sima di dok ikon marsinggang tu jolona sude akka suru-suruan ni debata di dok donyan taringot tu akka suru-suruani ibana mabahen alugo suru-suruan na api na marjibur-jibur do parhaladona alai taringot tu anaki di dok rudi saliling-liling na do habang sami ali debata tukot hati gorado tukot harajaumi di haholongi hodo hati goran jala di hagigion hodo hajahaton alani ido di mihakon debatami miak halalas ni roha tuho ali debata sumurung asa tu akka donganmi dungi ho ale Tuhan paujako tanoo di mulanai jala jadi-jadian ni tanganmu do parlangitani. Mago do akai muse alai totong do mian anggoho lau buruk doi saluhutna songon ulos songon sape-sape balunon muisude gabe mubama alai anggoho laos tong doho
dang masohot akka taumi ido nang sahatna. Hurian itu hatta na holonga di bagasan Yesus Kristus asa takas di naung tajalo akka mang inang di akka pesta Natal naung tahalason. Boy mara di huriata, boy mara tu akka marga anong, boy ma di pribadi, boy mara di akka kops songo parhalado rupani. Atong di Natal di tonga-tongata patuduhon. Patakason ng tubo do dihita dami. Ikot tubo las ni roha. Ido digorahon nang di tema Natal na budari. Ima di las ni roha tu saluhut bangso. Buasa alamarhite pesta Natal tajakoma ima debata di bagasan Yesus Kristus nang tubu di bara ni pinahan. Mangalihon hasadaon, mangalihon hasitongan, jala patuduhon holong ni rohanat na sumurungi tuhita ganup marsada-sada. Atong di damang dainang molo tapis tahun, pesta perayaan di hari Natal berarti nunga guk las ni rohata, nunga di bagasan guk holong nang nguluta si ganupari ido nuay takas nang tajalo Kristus gabe Tuhan si paluahita di bagasan parningotan di hatu tubuh ni Kristus Yesus. Atong las ido damang dainang taida sian buku panurat Heberon berusaha patuduhon pahoton asa takas utibodo huaso ni Yesus Kristus sian akka suru-suruan di patorang Apostel Paulus asa takas pohado tutu panurat Heberon tu hadirion ni Yesus sian akka suru-suruan. Jadi ada yang mengkaburkan bagaimana tentang Kristus di dalam kemuliaannya. Ada pemikiran yang dikaburkan, ada pemikiran yang jelas bagaimana tentang kristologi dari Kristus itu sendiri. Bagaimana dengan pergumulan, penolakan identitas yang berbeda itu, khususnya Yahudi pada ketika itu. Karena itu Rasul Paulus mau mengatakan bagaimana praktik-praktik komunitas Yahudi mempraktikkan tradisi mereka, identitas keyahudian mereka supaya dibentangkan kembali bagaimana dengan kemesiasan Kristus di dalam kehidupan mereka. Bagaimana Paulus mempermulasikan kembali keistimewaan Kristus. Yesus adalah anak Allah yang bertahta di surga, yang telah datang menjadi logos, menjadi firman atas kehidupan kita. Karena itu anak Allah adalah penggenapan seluruh tradisi. Jadi ada di dalam Yahudi ada imam, ada nabi, ada raja, tetapi kehadiran Yesus dipresentasikan oleh para pemuka-muka agama pada ketika itu bertentangan kepada kehidupan mereka. Karena mereka mau melihat siapa Yesus Kristus itu yang sebenarnya di dalam kehidupan Yahudi. Karena itu dimunculkan kembali Bapak Ibu bagaimana wacana pengharapan mesianik yang sudah dikatakan dalam perjanjian lama. Itulah yang diletakkan supaya menjadi suatu pondasi yang kuat bahwa Yesus adalah di atas segala-galanya. Yesus adalah perantaraan Bapa surgawi. Artinya Bapak Ibu Saudara, kalau ada pun malaikat datang kepada Maria, kepada Yosef, kepada di ladang Efrata, itu hanya suruhan Allah. Itu menyatakan bagaimana berita kesukaan, bagaimana dikatakan tentang Yesus yang lahir,
itu menjadi suruhan dari Allah, bukan menjadi lebih tinggi dari Yesus. Itu yang dipertentangkan oleh ajaran yang demikian di dalam Yahudi, bahwa Yesus adalah sungguh-sungguh anak Allah, bahwa penyataan sebagai Allah yang datang dari surga, datang dari kemuliaannya. Dikatakan ada selentingan, bukan Yesus itu. Pemahaman anak Allah bukanlah sesuatu yang diperhitungkan atau bukanlah anak Allah. Jadi di sini menjadi suatu pengkaburan di dalam kehidupan Yahudi kenyataannya. Karena itu bagaimana dengan Paulus mengatakan kembali bahwa dia duduk di sebelah kanan Allah. Dia adalah Allah, dia adalah perantara antara Allah dan manusia pada ketika kita bagaimana menerima Kristus. Atong ido akamanginang marhite si tuhu ni pesta Natalon asa naing di bereng unang ditihai Kristus anak ni debata gabe tumoru sian akaparangan parbanua gijang alai di sido nuaing surat Heberon mengalusi aka suku-sukun keragu-raguan natakas di paujak di patorang panurat Heberon bahwa hadirion ni Yesus didok aitu suruh-suruh diama ya didok anakku doho sadaryodo hutubuhon ahudo gabe amana ibana gabe anakku. Tidak pernah dikatakan kepada para malaikat dikatakan oleh Tuhan, tetapi itu menjadi suruhan Tuhan. Patorakon tuhita nunga di paujak Kristus siam mula ni mulana adorang sororope adorang soujak dope portibion nunga adong Kristus atong tolema itatopa majolma tu miru rupata tu dos tu pangalahota asa dirajai. Sudah satu penciptaan Allah Bapa Yesus Kristus dan Roh Kudus mengenai ketritunggalan Allah dungi mangariap riak ma todi ni debata atong damang dainang sudah satu dalam penciptaan, tetapi bagaimana wujud supaya kita menerima kembali atas kesalahan, atas dosa kita, bagaimana Allah di dalam Yesus Kristus dinyatakan kembali, reinkarnasi menjadi logos, menjadi manusia. Itulah kedatangan Yesus Kristus yang lahir di kota Betlehem, di kota Betlehem, supaya kita menerima kealahan Yesus Kristus yang telah menjadi manusia. Bagaimana kita mau menunjukkan itu Bapak Ibu? Nunga di paujak nakaning didok dia 10 sada hodo paujak kota no dimulanai ay jadi-jadian ni tangamu do parlangiton las hodo totong dang masohot aka taomu hodo Jesus nama nopa dang olo buruk aka taomu manotong doi hodo nama nopa hodo si sobaon ni portibion. Ima takasna atong idunuhaing damang dainang marhite pesta Natal na parjuluon dia do hadumuanna tadok di topik ni mingguta di topik ni pesta Natal sadarion manoba Yesus anak ni debata menyembah Yesus anak Allah patakaso tuhita mengajari ganup marsada-sada marhite pesta Natalon bagaimana kita menyembah Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kita. Iko takasdo pamikiryota, iko takasdo pangatusyota, takasa porsiaota, napatako kita holan marsoba tu Yesus Kristus tuhatai. Unang adong aka lana asing. Unang adong si akan-akan bui gabe tu portibio kita. Idora bui nang bergeser diaka makna ni aka Natal molo ta agukon
pribadita molo taagukon akka donateur di tonga-tonga ni nguluta, tetapi kita mau agungkan putra Natal itu, Yesus Kristus, di dalam kehidupan kita. Karena itu menjadi pokok tema di UWM. Gereja-gereja Protestan secara Indonesia mengangkat tema ini, bagaimana Yesus adalah yang kita sembah di dalam Allah, mengembalikan Natal ke makna yang sesungguhnya. Natalon paujakon tahalason asahot parsobaota tu debata. Ini bukan tradisi, dan gabi tradisi baino taaka manginang di pesta Natalon alai asahot do parsobaota nang hot Yesus Kristus taha porsehai di bagasan nang nguluta ikut tapaulak do nang di bagasa pesta Natal na parjoloon tasoba ibana anak ni debata naung makahulongi portibion. Betapa sukacitanya kita Bapak Ibu, seperti khotbah tadi malam, bagaimana kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi dan damai sejahtera di antara manusia yang berkenaan kepadanya. Kita telah dihubungkan, kita telah dipersatukan antara surgawi dan duniawi, menjadi jaminan keselamatan sudah ada pada kita Bapak Ibu Saudara. Atong marhite pesta Natalon di pasatu hita mengajari hita di hatu tubuh ni Tuhata Yesus Kristus lau pahoton pabor hatok kita bahwa kerajaan Allah Yesus Kristus sudah ada pada dunia ini. Kristus itu sendiri naung dipaujak di bagasan tanoon marhite hatutubuna sudah lahir ke dunia. Dan kita Bapak Ibu sekaligus bagaimana beradvent yang kedua, bermaranata untuk mempercayai bagaimana Kristus kedatangannya yang kedua kali. Atong damang dainang marhite pesta Natalon nang takas hapor siauta taparhatutu Yesus do anak ni debata ido si sobaota di bagasan Kristus, ido tapis tahun, ido nama notong berarti harajaon ni debata tapaluas ma ima Kristus nang tubuh di huta Betlehem. Atong tapaluas ma nang dirita ati-atita rumah tanggata dirajai debata di bagasan Kristus nang tubuhi saulak nari bohado hita marhite pesta Natalon asa dipasah tuhita manotong mahita maka pursai manoba Yesus Kristus di bagasan nanguluta akamang inang. Atong ido las ni rohata ido si tuhu ni Natalon menggambarkan bagaimana kekuasaan pemerintahan Yesus Kristus adalah selama-lamanya. Didok nakaningan boido anggohuaso nungataida diakah sejarah bagaimana dengan kerajaan-kerajaan dari Israel pesado ada limit waktu semua kerajaan kuasa-kuasa di dunia ini, tetapi tidak ada batas limit Yesus yang memerintah selama-lamanya. Allah yang duduk di sebelah kanan Allah menekankan bukan soal aspek tempat, tetapi Yesus Kristus adalah omnipresent yang hadir di segala tempat bagi kehidupan kita. Karena itu Bapak Ibu Saudara, lewat pesta Natal yang kita rayakan, bagaimana dengan kekekalan Yesus Kristus. Hato tongon ni Yesus Kristus sido nuaing di bagasan nanguluta, bagaimana Yesus sebagai perantara antara Allah manusia memiliki, bahwa kita sebagai umat yang percaya tetap menyembah Kristus adalah anak Allah. Mengimani Yesus berarti mengimani bahwa Dia yang berkuasa atas segala-galanya. Keutamaan itulah, kepatuhan itulah Bapak Ibu, Kristus juga adalah pencipta
yang juga sekaligus yang punya kuasa atas hidup dan kehidupan kita. Atong ido guk nilas ni rohata akamanginang molo tapes tahun pesta Natal nang ditikyon harajaw ni dibata nama notong di bagasan Yesus Kristus. Allah telah mengutus anaknya supaya jadi keselamatan, menjadi juga untuk kehidupan garansi kita sebagai manusia. Maka ketika kita memestakan Natal, maka kita harus katakan, biarlah senantiasa hadir dalam hatiku menjadi raja di tengah-tengah kehidupanku, menjadi raja di tengah-tengah rumah tanggaku. Ketika Kristus mau kita menjadi raja, ibadah ma hadameon, ibadah ma mangrajai rohata ulaota hadiryota atau tapataridahoma. Bagaimana kita menampakkan bahwa kita sudah menyembah Yesus Kristus di dalam kehidupan kita. Karena itu Bapak Ibu, Natal yang pertama ini perayaan yang besar bukan menjadi sesuatu yang rutinitas, tetapi bagaimana kita menunjukkan di serep ni rohat taima nang di bagasan Yesus hita tapataridahoma nang mangulu hita di bagasan serep ni roha di bagasan nguluta nang takas di bagasan Kristus Yesus. Sekarang Bapak Ibu, terlebih kepada kaula muda, generasi milenial, generasi Z, bagaimana dalam era milenial ini kita melihat banyak keraguan tentang ketuhanan Yesus, ragu akan kuasanya karena cepatnya arus teknologika atau mungkin sudah logikakah mau melihat bagaimana Kristus yang datang ke dunia atau bagaimana Kristus yang kita sembah bukan menjadi tokoh legendaris di masa lalu, tetapi dihubungkan bagaimana dikatakan tadi, dia adalah kebenaran, dia adalah kehidupan kita. Audu dalani dohot hasit tongan dangadong nasa tuamai ia somarhite akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang sampai kepada Bapa kecuali atau dengan saya. Atau bukan sekarang amang inang terlebih kepada pemuda sains molupi mengarajain waing sains teknologi. Tetapi bagaimana? Apakah itu menjadi suatu yang fundamental dalam kehidupan anak kami sekarang? Banyaknya orang di negara-negara maju melihat bagaimana dengan intimidasi, diskriminasi atau mungkin teraniaya oleh dia sebagai yang beragama. Tetapi bagaimana keyakinan kita yang sesungguhnya lewat Natal sekarang bahwa Yesus anak Allah yang kita sembah untuk selama-lamanya di dalam kehidupan kita. Tidak bergeser apapun dengan teknologi, dengan sains yang kita diperhadapkan sekarang. Atau nungabui tadi malam bagaimana dengan problema yang besar? Apakah Tuhan sudah berikan teknologi? Sudah berikan kita cukupkan dengan apa yang ada pada kita? Sudah cukupkan dengan uang pada kita? Tetapi permasalahan problema yang besar apakah di teknologi, apakah di uang, apakah di jabatan. Tetapi mau kita mengatakan terima kasih bahwa Yesus mau menjadi perantara, mau menjadi keselamatan kita, mau menjadi garansi kehidupan kita. Bapak, Ibu, Saudara, atong taidama nuaing nang di bagasan tikion, buhado tutu nuaing. Di era zaman yang kita memasuki akan abad yang ke-22. Nunga gudang mardebatahon debata di bagasan dirina. Keakuan di self anggo soau molo soau nunga gudang becol maun. Mardebatahon dirina di ngunhon. Nunga gudang be jolmaon mardebatahon hepeng di bagasan nguluna. Molo somar hepeng mungkin sudah runtuh dunia ini.
alani ido bohado tutu naliok ni si Jakobus bodo jol mamadabu tuaka pardebatao ni hepeng bodo hita di akka ilah-ilah masa kini di bagasan nanguluta song di 2 Korin 4 ayat 1 opati ilah zaman ini nunga diperilah nunga akka todi ni portibion di pardebatahon. Itu menjadi banyak orang yang egois. Bagaimana keruntuhan imannya. Bohado imana laho maka porsiai Yesus anak di debata. Manoba anak di debata di bagasan nguluna. Nunga gudang hitaon. Di ilah masa kini mardebatahon. Arta mardebatahon jabatan mardebatahon akana asing iba akka berhala masa kini ilah-ilah zaman sekarang gabe si sobaon ni akka jolma marhite akka teknologi kembali mungkin juga di era sekarang Bodohonot tanah jolo di okultisme, tetapi sekarang sudah abad ke-22 kita masih masuk ke okultisme. Mulak dope hita tu aka ajaran oputana jolo. Mulak dope hita memperilah aka na asing, manoba na asing. Hape marhite turpukon na anak ni debata ido si sobota kembali Bapak Ibu bagaimana kita dengan iman kepada Yesus Kristus hari ini, bagaimana dengan ilah-ilah zaman ini, apakah teknologi pada sekarang di kaula muda, di generasi, apakah itu sudah mencukupkan diri kita di ilah masa Jepang ini, di akanata soba, di partikian nuaingon, di zaman abad na modernon, bohado, takas dupe, tasoba Yesus Kristus, manang nunga bergeser, songon halak na asing, dinilai-nilai na manoba Yesus Kristus, Tuhan jala si paluay bana, atong hurian itu hatta marhite pesta natalon, paingoto kita terlumubi di zamanon, bohado tujuata holan manoba Kristus Yesus nama lehon garansi, nama lehon keselamatan di bagasan nanguluta. Atong Yesus anak ni debatado si sobauta, ido nata pestahon di ganup Natal, ido nata rayahon, ido guk nilas niro hatta akamang holan Yesus do anak ni debata si sobauta dang adong na asing. Asa nasa ulu ditot iko marsoba tuibana ido na dok dito hata ditiki di sungai Jordan odo anakku anak haulong aku tuibana mahamuna marhapor siaon tuibana mahamu marpanguluyon atong ido jojo di pesta Natal bulon nang ditikion hola Jesus do si sobauta namaleon ngulu dohot hanguluan jaminan di golutan wain do jaminan sugot di banua gijang atong dang bergeser be amang inang ima sito nahonata songon opung songon natoras tuaka sudut nauposo bukan logika bukan pikiran mangatusi hahomion di partubuni tuhata Yesus Kristus atong tahapur siema anak Allah Yesus Kristus yang telah menjadi logos, menjadi firman, gabe hangulwata, keselamatan di sido hita nuaing mangulu atong marhite pesta natalon tasoba maibana marhite nang aka perangai marhite ulauta marhite jabatata marhite nang aka ulauta aka amang ido guk ni las ni rohata Yesus Kristus ibadah Tuhan jala si pangulu dangadong di buku na asing diaka ugamo na asing bahwa ibadah Tuhan bahwa ibadah Yesus bahwa ibadah Immanuel dangadong hola kita do atong gamang do peho amang mabiar do peho di tonga-tonga ni akka ngulum maka pursa Yesus Kristus molo masa akka paraluan molo masa akka tantangan molo masa nuahing namang intimidasi nama bain nguluta si patasongon halak Kristen di nomor 2 kan
manang songon na indikos hita, manang na songon halak naru hita di bangso doho negaraon, alay songon tema Natal di pesta bulun parjulo di hatutubu ni Tuhata Jesus Kristus tasobama Kristus Jesus si palua hita nama leon hanguluan hatot tongo di hita nuaing sugut rudi saliling nililing na. Amin martang yang mahita. Tuhan mauliate ma rohanami diho asa Jesus Kristus ido si sobaw nami, ido siuluan nami, dang gamang jaladang tumibo surusuruan sian Jesus Kristus alai hodo Kristus na manotong siya mula ni mulana adorang so di pa ujak do pe portibion nunga adong ho Kristus atong hodo na sinuru ni amai gabe pardengganan tuhami jolma asa gabe inkarnasi gabe jolma gabe logos firman asa tarjalo hami hade bataomu ali Kristus asa sumoba hami ho Jesus Kristus namang leon haluan nuaing doho di halua sugut namang leon garansi jala pemilik ni kehidupan nami nuaing jala pemilik kehidupan nami hodo ali Kristus sang pemilik kehidupan nami saunari sugut rudi saliling nililingna atong marhite pesta Natal naung hu pestau kami doho disadario Tuhan naung tubuh ho di rohanami totong ma sobaw nami ho Jesus Kristus Tuhan jala si paluhami mulu mangadupi partotangan mangadupi hamaolon totong ho sobaw nami Jesus Kristus silihon tua, silihon hanguluan, silihon keselamatan di hami. Dan ganggu hami, molope di zaman desain di teknologi, saunari bui menghadirkan di ilah zaman alai manotong mahami di ho ali Jesus manobaho saliring nililingna todim to di parbadia ma manuturi mangajari hami. Ima lasni rohanami di pesta bulun Natal di tikyon hodo Jesus Kristus si sobaw nami nahot manotong di bagasan ngulu nami atong guhima Tuhan lasni rohani damang dainang haanggi na pinaribot na rohami makalason ho Jesus Kristus nang tubu di huta Bethlehem hutubuh kami may diulon nami, di bagas nami, hadir ho kami maho Jesus Kristus, di pardalanan namin waing, sa di pardalanan ningulo nami, tungso bergeser do, nilay niha porsyon nami, di ho Jesus Tuhan, jala si paluahami, mauliate marohan nami Tuhan, di pesta Natal na parjuloon, say guhi malas ni nami, holan sumobaha, homahami Jesus Kristus nuaing sugot rudi saliling ni liling na. Amin. Tapuji Tuhata maridehita hut papungpilian.
hita saluhutna manami sahak mahita tu ulaun nabadia alayat dorang so sahat hita tu ulaun nabadia jumolo hupa sahat hami akka nabui marulaun nabadia ima akka naung maka tidakon haporsyaonna. Yang boleh ikut dalam perjamuan kudus adalah yang sudah menyaksikan imannya, sudah naik CD, atau sudah maka tidak kon haporsyaon. Yang kedua, jemaat yang tidak dalam ruhut parmahanion pamicangon, tidak di dalam RPP, itu yang boleh. Yang ketiga, yang tidak sedang menjalani penggembalaan di tengah gereja atau ruas parguru. Dan bagi Bapak Ibu Saudara-saudara yang mungkin ada penyakit di lambung, nanti di cawan anggur itu disediakan air putih. Bagi yang tidak bisa meminum anggur, kita boleh ambil air putih yang ada di cawan anggur. Songonima buah-buah di hita saluhutna manginang masuk mahita tu acara ulaun nabadia taparadema rohadohop pikirata marede hita sian bukwede nomor 152 ayat sada. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung, amanamina di Banua Gijang, asiroham, topot mahamina pungudison, adorang hupangan hamian non parpadanan nabadiai, lehon matot di parbadia tuganup hami, asa ditubuhon haporseaon na mangulu di hami, asa positutu rohanami di anakmu, Tuhan Yesus Kristus, nama kokop hami, pargogoi mahami masohada hodiri nami, asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saya taiti rohanami. Asa lam malungun hami tu Banua Gijang. Asa saya masihol hami. Paimaimahon haroro ni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan naung pinarhamaol ni debata. Ita sakap noaeng mangaton parpadanan nabadiai. Di baheni tatibang majumolo manang natau hita marulaun nabadia. Asa unang hona uhum manangise sian hitaon. Ay holan na uduk roha. Jalan na manol soli rohana. Ala ni pabahenan na nasoture. Jalan na manopoti dosahana. Jalan na porsea di hasesaan ni dosa. Na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan nabadiai. Alai akan adohot marulaon nabadia. Unang be di oloi sibolis. Unang be di dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siani. Tunggo tapok kamuma hosom. Dohot late ni roha. Alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus naung mate.
Jala naung mulak mangulu humokop hamu. Asa tahu hamu mangaton perpadanan nabadiai. Di baheni tataka sima jolo rohatabe jala alusi hamu masukun sukunon jong jong mahuriai. Naparjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa ho sian hatutubum dohot alani pangalaosim di patik ni debata molo di parhatutu roham dogma olo. Napaduahon namarsak doroham alani dosami jala dipangido roham naing maluahon waing sia dosam molo songoni roham dogma olo. Napatuluhon di parhatutu rohamdo naung ro Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa ibana naung mate dohot mulak mangolu humok kopho mamorsan jala manesa dosam molo songoni di parhatutu roham dogma olo. Paupaton olo doho manggotapon sian roham late ni roha dohot hosom ni roha akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho jalan na olo doho manesa dosa ni dongammu songon na pinangido ni roham sesaon ni debata sude dosam molo songoni roham dogma olo. Atong tapauduk bema rohata jala tatopoti masude dosata ihutok kamu matangyangon di bagasan rohamu nabe martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Halak pardosa gudang dohami, ay jot-jot hulau si hami patikmu, tamado hona uhummu hami, nuaing dohot sugut, molo balot sonommu, tuhami, hobar tu pabahenan namii. Alai ala ni gudang ni asi dohot holong ni roham, dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, naung nilehonmu humokop hami, ala ni i ubahen na hum hami mangido tuho, asi maroham dihami, say jalo mahami, say sesama sude dosa nami, jalalehon tod di porbadia tuhami, asa margogo hami, mangalo na sa dosa, dohot mangulahon na ho Bartolomoni roham, saliling di tanoon dope hami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna, jala na mauwas dia sini rohani debata. Say sahat matuhamu na hinaporsyaan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosa muna. Marhite-hite guarni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusa nami songon panisa nami, di dusa ni dongan namar dusa tuhami. Unang hami togihot tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saliling ni liling na. Amen. Hudul mahuriai. Maredde hita siap bukwede nomor 150 tolu ayat sada.
tangihon hamu matonani Tuhan Yesus, laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai uju tarjehe ibana. Di dokma mauliate, dungi di ponggoli mai, di parlehon matuak kasih siana, huhut ma di dok, jalo hamu ma jalapangan ma, dagiku doi nani lehon tuhamatean, humokop hamu. Bahen hamu ma songoni, bahen parningotan muna diau. Jala dungsun nasi damangan, dibuat ma panginumani, didok ma mauliate, dungi didok ma tunasida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokop hamu, bahen padan nai baru maon marhite-hite mudarhu. Sai bahen hamu mas songoni, bahen parningotan muna diau. Atong Roma hamu nungarade sude, ida jaladai hamuma dengan basani debata.
Ipehang
Dosa
Marede hita sia bukede nomor sia ayat sada. Huhut jongjong kita saluhutna. Puji ma Tuhan de bata ale tordiku, jalana sarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan de bata ale tordiku, jala unang tung halupahon dengan ni basana sudena. Ibana domane sadosam sudena, jala ibana pamalu makasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagoan, jala dilehot tuho dengan basa dohot asini roha. Para si roha jala pardengkan basa do Tuhan de bata. Lebat terimas jala para siroha gudang dang dibahen tuhita nahobar tu dosata jaladang dibalosot tuhita nahobar tu hajahatota songona sini rohani amama tu akana konnado asini rohani Tuhan debata dia kana makabiari ibana nunga takas di patuduhon debata holong ni rohana itu hita di nama te Kristus sumokopita uju pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pabahenaku do Tuhan debata olat nion rodi saliling ni lilingna amin. Tatangnya koma peliata aliri bata amanami na di banwa gijang hodo harorwan ni saluhut si lehon na denggan dohot nasa uli basa nama uli utus hu pasahat hami masian na nilehom mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabe uap na husus di julum pasu-pasu may jalaramuti asa hu parhasya kami pilihanon pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami gudang ni si lehon mitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata na totong naso marmula, naso marpasohotan, hupuji hami maho ala saut sudetahim, naong sinakamu, adurang so marujahad do pihas yang anon, daktarabas si buli sakamu, dang suda tahim na badiay di bahid dosa nami, ala ni holong ni roham na balga, naso haduduani, di bahid ni mauliate maruhan nami tuho, ala nang saut sakakmu, ima parsurum di anakmu gabe si palua, jala si pangulu di hami, asa malua hami sia dosa,
hamatean dosian uhum jala masohot hami mangulahod dosa ope sai asi maroham di hami togihon mahami tu anakmu sai bahen mahami gabi siluam tu ibana asa upani halo jaon na hami ala natinaon na berniti dohangon luton humokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sa darion asa diingot habal gaommu dot haroro ni anakmu gabi jolma laho panguluhon hami pardosa say sungguli maakka parhalado di huriam mamaritaho barita na ulitu sadok halak naung patarha sangapommu jala naung jupang dame dohot hasonangan say leho mapitu naukap tu halak si pilibegu dohot tu parugamo na asing asarona sida mangului Tuhan nami Jesus Kristus say rajai masalut raja dohot akka suruanna asa diboto na sida naung dileon ho raja jala Tuhan na sumurungi rudi sa liling ni liling na say lihon gugo tuaka na dibaga sa pangujunan apuli akka na marsak jala palua akka na targugot say tatap jala odingi akka na marsak jala palua say na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu say dongani jala pasu-pasu hami sudi akka na magudang rudi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ali amanami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaumu say saut malumo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sisa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Amin, amin, amin. Selamat Natal Madhita, tadana serata mas jelang mahita kamanginang di Bangkuta. Selamat Hari Natal.